warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita ketemu lagi nih, ya kan, sama Bang Ben. Tentunya Sanggar Bang Ben, ya kan, yang punya acara nandak nih di Mendagri. Mudah-mudahan kita nyampe sampai luar negeri. Amin. Kalau udah nyampe di sini udah mantep udah, ya kan? Ini kita siap menghibur nih acara hajatan. Siapa? Hajatan. Siapa yang kawinnya? Tahu nih acara siapa jam siapa? Nah, siapa pengantin namanya? Hah? Oh, namanya pengantin Asri dan Bayu. Nah, hah? Asri dan Mario. Ayo Teguh. Ini kita saksiin ntar nih, kita anak nih. Wah, pecah habis jadi miku nih, ya kan? Bang Ben, gua udah kena terus tuh kan. Apa yang ada gua kelarin. Udah tidur belum lu? Hah? Udah tidur belum? Gua kaget tidur-tidur ah kalau buat sanggar. Ini acara pagi. Ya, nginep mulu, iya kan? Pikirin habis. Yuk kita ke tempat Edo. Ayo. Bila mata Deng deng. gadis pujaan Teng teng. Burung kutilang, kutilang. nemprok di angsana. Palelo hilang, palelo hilang, lu bukan manusia. Bang, nih Bang Edo nih, ya kan? Nih Bang job. Edo, nih jobnya job dia nih. Main di mana? Dia. Job sama-sama. Kita main di mana nih, Bang? Saya bokap bu. Main di Mendagri kan? Ini kita main di Ya. Kemendagri, Kementerian Dalam Negeri. Wih, mantap. Yang insya Allah akan terlaksana nanti jam 10 pagi hari ini. Dan ini ngomong-ngomong cerita tentang pengantin, jadi pengantin ada temen sekolah pada zaman SMP. Oh, jadi ada ceritanya ya? Ceritanya panjang nih, kalau gue ceritain kagak rapi-rapi. Yang ada gue kagak main-main. Nah, jadi ceritanya nih, Bang Udin dulu sekolah rapi nggak? Jahitan mulu, celana gue merah putih. Udah jajannya kerak doang di kantong. Masih gope, buat seminggu kata emak. Oh sekarang mah enak, apa-apa serba online. Oh iya, kalau dulu zaman kita sekolah itu, ya Allah, kita Ya. jajan dapat gocapan dulu tuh Tapi yang gambar burung ayam ayam merak. Iya, tapi nikmatnya luar biasa. Iya. Gambar KB orang di teng-teng dua biji kayak mau dibuang. Tuh, ya kan? Ini jadi kita cerita zaman sekolah ya, Pak. Iya, kita cerita-cerita masalah Betawi dulu kan, tempo dulu kan banyak. Oh, kenikmatannya luar biasa. Oh begitu, Bang. Iyalah. Masih zamannya kerak digoreng sama emak-emak kita. Itu dibilangnya- Nasi dinyanya. Nasinya nasi apa sih, Bang? Nasinya tuh cuma cabai bawang doang, garam udah, cabai garam. Cabai, garam. Udah, di onseng gitu. Nasi hangat. Kalau Iya. nasi sege. Kalau nasi sege, lu gua nggak tahu tuh nasi sege. Dia modal pakai minyak-minyak kambing sih kayaknya. Oh gitu. Oh gitu. Jadi ini insya Allah kita akan main di jam berapa nih, Bang? Main kira-kira jam 9 kayaknya. Jam 9. 9 ya? Jam 9. Ini udah jam berapa? Ini udah jam berapa? Berarti kalau jam 9 kagak berarti jam 10. 10. Iya, Iya. iya. Ini acara gedung bener ya. Iya. Kemarin-malam kita main di Jadi kalau acara gedung itu katanya dengar-dengar nih, Bang ya. Iya. Emang bener, Bang, di sini banyak kalau di gedung itu apa sih namanya, prasmanannya enak katanya. Kalau masa prasmanan, dia katanya di gedung, dia katanya di kampung. Sama aja. Sama aja. Ayam-ayam juga. Ketemunya nasi-nasi Rendang-rendang. juga. Nasi-nasi juga. Tapi di sini ada itu tuh, Bang, ada yang mangkok. Soalnya ada sop kapal, Bang. Agak tuh yang namanya mangkok ditutup pakai roti apa sih, Bang? Cangkir tuh ditutup sama roti. Itu orang gak ada kerjaan. Gitu. Cangkir, pakai roti, dalamnya susu apa? Ya, iya itu namanya zup. Ya, ini nggak paham dah. Aneh biasa dulu Oh, geblek, iya, geblek pakai iya. gulain. Anak-anak udah mantap aja begitu. Ini aneh, cangkir tutupin roti. Zaman sekarang bang, zamannya udah metop, udah maju Indonesia. Itu kan selamanya makin canggih, Bang. Iya. Tapi masalah canggih kecanggihnya, tapi kita nggak mau kalah sama tradisi dulu, Bang. Oh, iyalah. Walaupun mau canggih, tetap aja dulu lebih menang, Bang. Nah, yang udah yang tahu dari dulu sampai sekarang, boh, mantep udah. Segalanya ada di sini di Betawi. Cakep, Bang. Ini cerita soal cerita nih, Bang ya. Gue pengen kopi dah, Bang. Ini kopi. Dari tadi kan ngomong nih. Ini jadi seret. Cuman karena kopinya belum nyampe, Iya. pasti ntar dikirimin tenang aja. Kalau begitu ntar abang saya kopiin ya. Kalau gue dikopiin basah rambut gue, iya kan? Ngaco aja nih, Arab. Awe ngantuk ya begini lah, ya kan? Dari Jumat, Sabtu, Minggu, wah kelar habis acara, ya kan? Berkah, Iya. berkah, berkah. Iya, berkat doa Bang Ali, Bang Ali Sanggar Brase. Mantap udah segala. Jadi jangan kemana-mana, saksikan terus channel kami. Jangan lupa ya. YouTube-nya Sabtu gua nggak diajak, Sabtu gua nggak diajak. Sanggar Ada yang remel. Sanggar Maaf Bang Ben ya. ya. Sanggar Bang Ben. Ya. Bang Ben. Official. Jangan lupa subscribe, komen, like, subscribe, Oh, subscribe. komen, Terus loncengnya Kling, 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 kling. Oh gitu itu. Klik dong di bawah dong. Gitu. Oke. Thank you. Sir. Bang, nih hari gua kagak mau lama-lama kalau emang di sini tempat rumah gedongan di depan rumah lama, anak Belanda makannya roti. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewatin gua lu kudu permisi. Gimana kagak mau ngalah, gua udah tadi rebahan doang di depan lu tahu. Bang, maafin saya Bang sebelumnya Bang. Kalau kedatangan saya sama Bang Mario beserta orang tua sama rombongan jauh-jauh dari Depok, kalau kedatangannya kurang berkenan di hati abang sama popo semuanya nih. Begitu. Sebelumnya saya penawalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini Bang, makan sekuteng di pasar Jumat. Tahu? Dari dulu saya cakep Bang. Sekarang saya ulangin nih Bang. Makan sekuteng di pasar Jumat. Makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Saya datang sama Bang Mario dari Depok dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati Bang. Jadi abang jauh-jauh dari Depok datang kemari minta diterima dengan senang hati. Bener. Bang, gue bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak tapi gue belum tahu apa yang mau. Maksudnya apa? Bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang Bang Rio sama nyababanya sama rombongannya jauh-jauh dari Depok datang kemari, gue kepengen tahu apa yang hajatnya. Abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Mario datang ke sini. Bang Rio ngajak emaknya bawa rombongan dari Depok mau datang kemari, dia mau ngelamar jadi OB di sini. Lu sembarangan banget. Gua! Mau jadi OB. Ya? Bangku direktur di rumahnya banyak. Wow, bangku direktur di rumahnya banyak. Iya. Oh, jadi Bang Rio direktur di rumahnya. Dia jualan bangku. Makanya. Sembarangan, Bang Rio mah tukang kusir. Kalau ngomong Bang barangan. Mario kita udah bilangin belum maksud tujuan kita ke sini? Tuh, udah. Udah. Iya. Dia ngomong sama siapa? Ya sama orang tuanya. Orang tadi pagi dulu udah akad nikah. Emang? Iya, gua Lah, lu ngapain datang kemari? Gua diomelin tadi. Saya udah nikah, Bang. Bang, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Mario datang ke sini? Gue belum tahu maksud tujuan Bang Rio sama nyababanya jauh-jauh dia datang kemari. Tadi Bang Mario titip salam ke saya bilang begini, Dia Bang. punya salam bagaimana sama lu? Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Begitu. Kalau bukan karena Po Astri yang ada di dalam kagak bakalan nih Bang Mario datang kemari. Tadi lu bilang siapa? Gara-gara Po Astri. Po Astri yang ada di dalam. Itu. Tadi lu bilang yang di dalam. Kalau di dalam Astri lagi beresin piring. Lu biasa kok main di dalam, ini main di luar, Bang. Jadi lu bingung. Iya. Bang Mario sekali lagi gue bilangin ame lu kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Mario sama nyababanya jauh-jauh datang kemari tapi sayang anak juragan gua udah orang yang punya. Mendingan Bang Mario pulang lagi sama orang Depok kawin sama janda belakang. Aneh Bang Mario mau kawin sama janda Depok. Kagak. Lagi di Depok kagak ada janda. Kagak ada janda. Capek-capean banyak sana. Lagi lu mancing-mancing aja. Lu bikin Bang Mario emosi lu. Emosi bagaimana? Kalau Bang Mario emosi dia jadi super. Wah, Superman. Super Mario. Bisa lompat-lompatan. Janganlah, gue takut kegedean tadi makan jamur. Bang, jadi ceritanya Pak Astri udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Bang, kalau kata Bang Mario bilang curug-cuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Mario bakal ngajiin. Begitu. Biar kata Pak Astri udah yang punya, Bang Mario berkeras pengen jadiin. Bang. Oh, mantap. Tetap berkeras. Bener. Bakalan mau masuk ke dalam. Dia udah ngebet dari pagi. Bukan main. Bisulnya maksudnya. Oh, bisulnya mau pecah ngebet. Bang, Sekali lagi gue bilangin ame lu, mendingan lu pergi ke Cikini, lu mampir juga lu ke Senayan. Maksudnya? Sekali lagi gue bilangin ame lu, mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada kagak kesampean. Lu udah genut galak lagi lu. Emang di sini begitu, Bang. Jadi saya sama Bang Mario satu rombongan disuruh angkat kaki. Angkat kaki. Ayo Bang Mario angkat kaki. Jangan. Bang Mario. Jagoan Bang Mario tolol. Ya, lu bilang apa? Angkat kaki. Ini. Bukan begitu cara lu. Eh lu biasa aja dong. Kok biasa aja bagaimana? Lu jangan begitu. Begitu gimana sih? Lu girang banget. Gua marah. Baik banget lu. Lu baru lihat gajah marah. Lu ngatain gua kalau gitu. Ketolek. Maksudnya angkat kaki bagaimana? Lu pulang lagi sama rombongan lu rame-rame dari sini semuanya. Lu mau ongkosin Gua rame-rame? ongkosin 20.000 naik odong-odong lu dari sini. Tabokin supir gua. Jadi saya satu rombongan yang maksudnya disuruh pulang. Pulang. Bang, nih kalau kata Bang Mario bilang ibarat kata baju udah kepalang basah. Ah. Masak nasi apa jadi bubur? Begitu. Biar kata satu rombongan mati bekalang tanah, setapak kagak nantinya Bang Mario bakal mundur, Bang. Jadi Bang Mario tetap kagak bakalan mau mundur. Gimana mau mundur banyak orang ini. Susah lewatnya. Masih ngeledek aja, Om Bang. Gua demen bapaknya ketawa. Bapak mah enak ketawa cekak-cekik saya nih. Bang, ikan betutu mati ditusuk, lu dalam kuali lu kudu masaknya. Maksud lu? Di sini juragan gua punya palang pintu kagak ngizinin Bang Mario masuk sebelum benin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam ada palang pintu. Tuh ada palang pintu. Ada syarat-syaratnya. Ada syaratnya. Bang, kalau kata Bang Mario bilang jangan kata palang pintu, palang kereta Kalibata bakal digigit. Rayap dia. Gua lagi pantun kempes. Oh, lu pantun. Jangan kata palang pintu, palang kereta bakal digigitin. Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah Bang Mario bakal turutin. Jadi Bang Mario bakal mau turutin? Ah, sebutin apa syaratnya. Bang udah luping dari Kerawang, kedepin mata cari menantu. Lu pasang kuping lu bilang terang, Bang, adepin juragan gue nih. Jagoannya satu persatu. Adepin juragan lu. Juragan gue jagoannya satu persatu. Kalau adepin juragan lu gue takut. Yang bayar siapa nih? Kan gue bilang anak buahnya. Iya. Lu maju lu. Gue udah teriak-teriak bayaran. Emang ini kita main dibayar? Dia dibayar. Udah lunas nih. Oh. Udah lunas. Udah. Lo yang ngasih lo. Tadi dikasihnya ke siapa, Bang? Ronald. Buset, nah, tadi pagi berangkat cuma makan bakwan doang. Ayo sini. Abang gelap hijau tusuk belati lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jagonya mati. Ini pukulannya. Coba kalau nyontek. Bisa kira ulangan umum pakai nyontek. Iya. Jadi syaratnya kudu begitu. Iya. Joget-joget doang. Joget joget. Dan orang udah mikir, kakinya kasar kosek lu kata joget. Kirain lu lagi joget. Main silat. Main silat. Lu main silat. Main silat. Lu tak mau pulang lagi. Gua kirain lagi main TikTok. Jadi syaratnya kudu main pukul. Main pukul. Bang, kalau masalah main pukul nih Bang Mario kagak usah diraguin lagi, Bang. Alhamdulillah di Depok tiap tahun dia juara pukul, Bang. Wah, dia juara. Juara pukul main silat. Pukul beduk. Pakai nanya, Bang, kalau masalah berkelahi Bang Mario bilang Bang ikan bawal di pinggir kali. Abang jual Bang Mario bakalan beli, Bang. Ya. Bintang sawan awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama Bang Mario satu persatu, Bang. Oh begitu. Iya. Maju Bang Mario. Hah? Apa? Bang Mario. Lu tadi pantun bilangnya siapa? Bang Mario. Ya maju Bang Mario. Enak aja. Bang, pencatan jalannya lurus, anak itu pergi berlayar. Kalau pengantin sampai buka jurus, palang pintu siapa yang bayar? Udah dibayar tuh kata dia. Ya, lalu denger aja, Bang. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang mesti tahu yang namanya kali samana. Kalau mau tahu yang namanya jawara, saya bukan sombong, bukan permainan. Gampang lu ngomong. Dikit banyak bayarannya sama. Rokok udah 2 bungkus. Lu minggir. Lah, gua gak bakalan minggir. Lu tanya asli siapa mantan gua dulu. Hah? Mantan pacar. Mantan pembantu. Jadi abang mau ngalang-ngalangin Bang dia masuk ke dalam? Lah, kalau gua jangan ditanya sama tugas gua begitu. Eh bang, di mata lu ada belak, jangan suka miara burung dara. Nah. Tampang lu udah jelek, lagu lu kayak keras perak. Lu ngomong gua keras perak. Iya. Jalan-jalan ke tepi rawa, naik metro mini sangke maling. Di sini baju lu boleh jawara, semalam lu pakai rok mini sama legging. Apaan sih bapak begini buang-buang ya elah. Kayaknya udah disiapin betul nih gocengan. Jadi ntar yang di luar. Gimana? Lah, ayo gua udah parah tuh lu balas. Ini hari jangan lame-lame. Nah, kenapa? Jangan takut sama serdadu. Nah. Serdadu senjatanya cuma berarti. Gua jago. Ini hari dua jago mau diadu. Lu lihat. Wah. Gua kalau deket cewek gimana gitu awalnya, Bo? Ah, lumayan. Nah. Ah, lagi. Ah, lagi. Gua jadi hitungin, Bo. Nah. Kita kan apa? Nah, nih tuh. Bo, ke dalam dong, Bo. Ya. Alhamdulillah. Gua syukurilah. Kalau ada tambahilah. Iya. Dia bahagia, kita bahagia. Acara-acara gue, Li. Kapan lagi bisa nginjak lu? Dah rapi, dah masuk. Masuk aja. Jatuhnya sakit banget. Rambut panjang ya. Rambut panjang lu. Minggir. Itu. Biar pesek lawan manjur. Tuh. Apa maksud lu ngomong begitu? Emang bener biar pesek lawan manjur. Jangan diambil. Jangan diambil. Siapa mau ngambil? Gua kata gua diam begini. Jangan diambil. Dah, lu ngambil no dia biarin lu aja dong. Sudah ambil. Jangan diambil. Kan lu. Jangan biarin. Kain gelar tangguh. Bukan, ngapain gua kain? Gua duit begini kagak bakal gua ambil. Gua selalu amalin. Amalin buat anak yatim. Anak bini gua. Lagi duit enggak. Abang siapa di sini? Lu kagak tahu siapa gua? Setahu saya abang tukang belah duren di depan. Tukang duren. Apa gua tukang duren? Lah emang begitu. Nih, lakinya Nia Ramadhani. Yang mukanya lebar, hidung nongkrong. Nia Kombet. Hah? Nia Kombet. Jadi abang siapa di mata Astri? Emang lu kagak tahu ini Astri? Kagak tahu. Ini sekolah siapa yang nganterin lu kagak tahu? Kagak tahu. Begitu aja main bawa aja nganterin. Abang bukan. Lu tahu kagak? Abang bukan. Gua aja kagak tahu. Lah abang kenal. Roda bilangin namanya Astri gitu. Abang teman sekolah. Ini nungguin Mario nolo sampai luar akal. Emang bajunya. Kalau kata lu orang puhunan. Orang. Iya, jadi maunya bagaimana bang? Aku gimana jadi? Lah, Siapa mau ngambil asli pasti gua langkain dulu gua. Siapa? Langkain abang? Iya. Lah, kalau saya mah no woman no cry. Mau cepet bahasa Inggris. Maunya abang bagaimana sekarang? Ya lu kan black. Ya apa? Apa? Kan black. Adanya konblok, konblok. Maksud artinya apaan tuh bang? Lu kembali semua pada. Balik pulang ke kampungmu. Balik pulang, balik pulang. Bagaimana bang? No. No. Bukan begitu aja boy. Itu juragan lu anjing. Tangannya kayak sendal tuh. Ada serawan bibir gua. Ada lu tuh. Ini double XL. Ya, maunya bagaimana? Gua gimana jadi? Baik, kalau begitu abang mulai duluan. Kembang sepatu merah jamur robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari Mario di sini bakal gua habisin. Baik, kalau emang robek satu tolong jahitin, ambil potongan buat tambah. Maksud lu? Sebelum gue di sini bakal dihabisin, gue pengen tahu sampai di mana lu punya kemampuan. Ayo, gue pengen tahu dari mana. Skakster jadi main gua. Apa urusan sama catur? Lah, lu ngantangin gua. Udah lu pulang aja belikan. Kalau gue pulang, lu pulang bareng siapa? Gua naik ojek online. Sekarang zaman zaman canggih di Indonesia. Makan aja online. Pakai ditanya lu. Ah, pakai ojek online, pulsa aja kagak lu. Kau tak nombek. Paketan hotspot. Kalau pintu acara banyak banget hotspot. Ayo, apa lagi? Gua timpalin dari lu. Biar jangan banyak kata banyak tulis kebutuhan siapa mau kasih keluar. Yang banyak kata banyak cerita siapa? Bang lo kenalin nama gua Harni Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti. Ini di kampung gua mesti hati-hati, batok pala gua masukin peti. Tolong. Bang nonton lenong di Sawangan, lihat gue cincin dimakan benalu. Abang kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin gue nyelip di mata lu. Udah pernah kelilipan batu? Jangan. Mau? Buta mata gua. Mau? Toka. Pelita sumbunya hitam dipakai dua sumpelan. Maksud apa? Nyari duitnya kau pengen berantem, kita lihat siapa yang bakal jadi. Ayo. Nyambat. Ini mau kelahi beneran ya? Beneran. Bener. Serius ya? Kagak bohong ya? Oke. Lu bagi dua ya. Gua pakai jurus Haji Oma Irama. Dia, Haji jurus siapa? Haji Oma Irama. Gimana jurusnya? Bang, beneran orang soalnya kalau kencang, beneran gua kagak ada. Awas. Masuk ke gua tunggu ya. Masuk mana? Kalau kita duluan, Ya. Aduh. lo habis ngodek ayam kali. Lagi lu. Dah. Siapa lagi? Udah sahuran lele kagak ada mempeng. 70 bagi dua ya. Abang masuk dulu. Oh iya. Yang mana? Bang, jagoan abang udah pada kalah semua, mendingan kasih Lu izin dulu bini lu tuh. Bininya. Kagak. Dia ngelakuin di rumahnya. Ini hari penentuan bang. Ya. Gue jatuh, lu masuk. Oke. Kalau lu menang, lu boleh masuk. Oh, gitu. Iya. Nyari mau mantu sampai lain. Bagaimana ini? Jalan lu mau begitu. Mana? Nah, ayo tuh. Lu mau balik lagi dong, lu bukan? Gua puluh pakai golok, gimana cepet? Lu balik lagi dong, lu kata. Saya bilang sebelum juragan saya masuk dalam tembakan saya mau pulang. Juragan lu masih mau duduk di pelaminan juga? Bentar dulu bang. Lu mau maju dulu apa langsung berkelahi hari? Ah, tempat lain deh. Bisa boleh? Bisa boleh, boleh. Kerjaan. Boleh jadi. Nah. Gua disuruh kesini, disuruh ada duit. Bentar banget emang lu. Don, Don. Bang, serabut tak rumput sejajar batang gila. Berapa banyak lu kesambut di sini, pipi lu contor. Sono. Tidak dari sono dari sini. Don, Don. Lumayan. Ayo. Tuh. Yang merah mana? Pegang. 70 tuh. Duit tiga pasang dadu, pukul tong-tong kayak jalan. Maksudnya bang? Nih hari dua joko pendidik kita tonton rame-rame. Ah, Wes. Lu emang kagak kuat kan? capek lu. Wes. Yes. Mana ini orang? Bang. Keluaran baru. Yes. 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 Ini baru kalau gue jatuh, ntar kalau gue jatuh. Yes. Yes. Semuanya jatuh. Masih ada aja tuh bertaruh sini. Bagian dirobek. Bang, foto bang. Buset. Lu apa rasis? Selfie. Lari. Yes. Kocakan lagi. Yes. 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 Eh, moyong, panas, moyong. Wah, jauh terbangnya. Lu kira burung dara? Bukan. Duh, bagaimana Apaan tuh? Alhamdulillah wa syukurillah. Tambah lagi rezeki. Bersyukur pada job hari ini. Jobnya. Dapat yang biru, dapat yang hijau, yang ungu, Merahnya nggak ada. yang abu juga banyak. Alhamdulillah 2,5 juta terkumpul sawer hari ini. Amin. Alhamdulillah berkah berkah. Acara hari Minggu berkah, Masya Allah. Maju terus buat sanggar kita, sanggar Bang Ben, Masya Allah. Sehat semuanya buat anak-anak ya. Iya, doain terus buat anak-anak sanggar kita supaya tetap menghibur. Amin. Semua Betawi tetap maju terus pantang. Oke. Waduh, belum berarti. Semoga pengantin Bang Mario menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan cepat dapat keturunan. Iya. Kan? Yang soleh, Yang soleh dan soleha. soleh. Jadi namanya itu lancar. Amin. Sanggar Bang Ben, mantap. Amin. Begini. Banyak. Lon apa?